guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Welcome back to Chasing Health. Mi nomber ta Dahariana Everts. Nos podcast Chasing Health ta dedica pa duna informacion y comparti tocante di cuido y salud aki na Aruba. Awe mi ta hopi contento di por a invita un colega di mi, nos tin Dòkter Wilman Salazar. Bon tardi, Danki pa e dòkter. invitacion. Hopi bon awor aki cu e interesante programa di. Sí, Dòkter Wilman Salazar ta consehero medico na Departamento di Salud Publico y awe nos tin un tema hopi importante pa papia di dje cual ta tabaco. Cu implementacion di e ley, e Landsverordening Beperking Tabaksproductennan cu ta biniendo den e luna aki, nos ta bisa cu ban papia over di e producto tabaco eigenlijk, den ki formanan personanan ta haña esaki of haci uso di dje y dicon ta importante pa nos sa con esaki ta afecta nos salud. Dus pa nos cuminsa eigenlijk, ban papia over di e efectonan di tabaco. Dokter, kico eigenlijk efecto di tabaco tin pa nos curpa? Sí, prome cos cu nos mester sa cu nos pulmon solamente ta tuma aire cu tin zuurstof. Esey ta lo esencial. Si nos ta hinca algun otro tipo de producto, sea vapor, sea huma, e lo por afecta nos pulmon di un forma y consecuencia grave. No solamente pulmon, sino tambe nos sistema en general, nos organo interno. E tabaco ta un producto di un mata, di un blachi di mata, no? Y cu ta procesa pa por consumi den diferente forma. E mas comun ta inhala e huma ora bo ta kima e cigarillo, nos sabi, nos sabi of e ciga, tur dos. Mayoria di e sustancia cu tin e tabaco ta hopi toxico, no solamente pa pulmon, sino pa otro parte di nos organo y ademas cu un efecto na largo plazo cu por causa cancer. E ta un problema na nivel mundial, ta un problema di salud publico, na unda miyonan di hende ta muri dor di e consecuencia di humamento. E tabaco no ta un producto hopi safe, sino al contrario ta hopi dañino, cu inclusive companianan cu ta produci cigaria o productonan di tabaco tin e obligacion di pone un imagen di loke por produci e tabaco si bo ta humele den dje. Anto e problematico ta cu no solamente ta e daño cu ta produci na corto, largo y mediano plazo, pero tambien e adiccion. Pasobra e tabaco tin sustancianan cu ta adictivo, por ehemplo nicotina. Y esey tambien ta un sustancia cu lo por causa mayor dificultad pa laga e tabaco. Hopi hende ta bisa, si, no, pero ami ta huma, pero ami ta lag'é. Ah, no, cualkier momento, ami ta, esey no ta hacimi nada. Y bo ta wak un par de dia despues, escondi, e ta bolbe huma. E ta un adiccion hopi dificil pa trata, inclusive. E mayoria di hende no tin forsa di boluntat pa lag'é. I despues di un tempu, bo ta wak konsekuensia lamentable pasobra bo kalidat di bida ta bai atras i bo mester biba ku un pulmon kasi totalmente destrosá si no tin kanser. Pasobra e pulmon ta dañá asina totalmente ku parti di dje ta keda sin funshon. I e persona mester biba algun biaha ku un boter di zuurstof e no por hasi su aktividatnan normal. Ke men ku e kalidat di bida ta bai hopi atras i despues e lo kousa un morto ku ami no ta deseá na ningun hende. Si. I hopi hende ta pensa ku, ok, si ta mi desishon, si mi ta disidí di huma, e no ta afektá ningun hende. Pero, nos tin e konsepto ku nos ta bisa ta second hand smoker, un persona ku ta sinta den rondonia. Dus, si ami, ban bisa si ami ta un persona ku ta huma, kon por ta si ami huma e ta afektá abo komo un persona sentá banda di mi? Si, e huma, nos ta yama huma sekundario, ora e persona ta inhal'é i despues ta saka e huma, e huma ei ta keda den ambiente di un konsentrashon hopi haltu. I hende ku ta banda di e área aki, mas tantu si ta un área será, pues e ta inhalá e huma ku tin mas di 4000 produkto tóksiko i 250 produktonan ku ta kousa kanser. Osea, no kier men ku un persona ku ta huma solamente lo bai o lo bai kousa tur e malesa ei, pero esnan ku ta banda di dje tambe tin su efekto. Imaginá bo un mucha ku tin efektonan no solamente den pulmon, pero tambe den su sistema kardiovaskular, den su kurason, den su selebro, den su otro resto di órgano, tambe ta kousa dañonan, dañonan, dañonan i despues lo bai krea un problema grave. Korda, Aruba ta un pais subtropikal na unda tin kantidat di hende ku ta sufri di problema di pulmon, asma, bronkitis i el efekto di e sigaria, e polushon ku e huma ta oumentá mucho mas efekto ei. Hende na estado, hende na estado si ta huma òf si ta un humadó pasivo, pasivo ta ku e ta inhalá e huma di otro hende ku ta huma, ya, humadó sekundario ban yam'el asina. Efekto di e huma ei lo por kousa daño den e baby ku ta den su bariga. Efekto di e sigaria ei den e primer trimestre si e persona ta tin un luna òf ménos tempu ku ta na estado e por kousa aborto. El efekto lo por kousa malformacion di e mucha ora ta desaroya den su bariga. Tin su konsekuensia, pero e hende no ta wak esei. Loke nan ta wak ta e plaser, ban yam'el asina, di un sigaria, manera ta sali den hopi tempu di un propaganda di sigaria di merkadeo, pero ora no ta wak e konsekuensia di dje, bo lo bai lamentá riba esei. Mi ta kere hopi hendenan no ta tuma den konsiderashon tur e tipo di produktonan ku ta wòrdu hinká den dje. Si nos tin, ya nos tin imágen, ta sera ku den team den studio aki lo por kompartí imágen ku nos tambe, ta e diferente kosnan ku un sigaria eigenlik ta konsistí den dje, dus e produkto di tabako. I mi ta kere pa hendenan tuma e efekto di kiko esaki tin pa un persona di menor edat, pero si nos wak ban bisa un persona di edat grandi, Ki tipo di efecto e lo por tin pa un persona di un edad grandi tambe? Sí, lo sí ta interesante si nos por wak e imagen ku nos ta kompará e kontenido di e tabako na unda ta aparesé loke bo ta huma den dje. Bo bo ta huma gasolin, bo ta huma metanol, e monóxido de carbon ku ta un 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 produkto de polushon hopi venenoso. A bo ta toluen kantidat di kímikonan ku ta yega na bo pulmon, ta irritá bo pulmon i despues di un tempu bo lo bai tin konsekuensia den dje. Esei ta loke bo mester realisá ku un sigaria no solamente ta, ah no, ami ta huma, e huma, e ta agradable, e ta bon, pero tambe tin e nikotina ku ta produsí adikshon. Tur efekto ei ta kousa loke nos a bisa anteriormente riba un iritashon de pulmon, de garganta, kanser de pulmon, kanser de boka, inklusive kanser de stoma, entre otro. I ademas di esei, e nikotina i e komponentenan ta afektá e adernan di e kurason. I ta kousa arteriosklerosis, ta kousa obstrukshon di kurason i e persona lo por muri di un infarto. So, e situashon ta ku e sigaria ta dañino manera bo kier wak. Manera bo kier consumiele, sea huma, sea come, pasobra algun biaha nan ta mastica e, e, e tabaco, e blachi di tabaco, y e ta un sensacion pasobra e ta adictivo, ta tin hopi nicotina, concentracion di nicotina, e scupi di e, e tabaco cu bo ta come, e ta bay pa stoma, e ta irrita bo, e ta causa, lo por causa cancer di stoma. Door di un consumo, no di huma, sino consumo. Anto tin diferente forma cu bo lo por causa un problema di salud. El problema también di corazon, el problema di aterosclerosis o stroke a nivel di eh, hendenan cu ta consumi pa un largo tempo eh, tabaco. Sí. Y mi ta kere cu hende ta pensa solamente e tabaco ta esun cu bo ta huma den cigaria, pero mi ta corda tambe na Hulanda nan implementa cambionan cu tin e tabaco tambe cu bo ta pone den bo boca. Ja, bo ta pone ieder abou, bou di bo lenga, of bo ta pone el den bo kakarita. Dus mi ta kere e ta birando un trend asina, ban bisa, diferente ku no ta e básiko di esaki ta loke ta insinuá ku mi ta usando inhalá. So tin asina hopi, ja esei mi ta kere esei na ta chupele tòg, e ta un diferente manera di Pasobra la hasi uso di konsentrashon di dje. nikotina ta mucho mas haltu. I e persona ku ta hinká e e pida di tabako konsentrá den su boka ta kousa mas mas ta sinti mas bon, ban yam'el Sí, asina. y e ta dura hopi mas largo, pasobra por ta cigaria dura ba hopi cabel, mas. anto bo stop, bo ta bini aki, bo ta bai paden si bo ta trahando of si bo tin cu tuma les, etcetera. Pero esun cu bo ta hinca den bo boca cu bo ta chup'el, e ta bai pa un proces asina largo, anto e ta mustra mene un bals, mas casi. Dus Asina ta. nan ta wak como algo asina normal, anto tin muchanan di edad hopi yong tambe ta haci esaki, vanaf di edad di 12, manera e, ja, e onderzoeknan a tuma lugar na Hulanda. Dus e ta algo cu bo tin cu tene na cuenta cu ya mi ta spera cu na Aruba esey no ta e caso, hopi bia nos ta purba di wak tur e edadnan, pero si nos wak cu e uso di tabaco di hendenan di di binti te cu edad mas grandi ta 12.6% di Asina full ta. populacion. Dus Asina bo ta ta. keda mene wow, e cifra ta halto toch. Sí, y esey ta preocupante. Ta preocupante pa motibo cu despues di un tempo relativamente corto, un mucha di 13, 14 aña cu ta cuminsa haci uso di tabaco, bo ta calcula cu den 20 aña despues e lo bay tin problema grave, sea di pulmon o sea di cualkier otro organo den su sistema. Esaki kier men cu un persona cu tin 30 aña, despues di haber humado durante tanto tempo, su consecuencia lo bay ta den salud. E persona lo bay sin cansancio pasobra su pulmon ta na werki. Lo bay tin loke nos ta yama tos di humado. Cu ta un tos, mainta ta la ta tosa, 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 ta saca slijm, slijm, ta tosa. Y nan ta kere, no, ese ta un grip. No, ese ta cu bo pulmon ta inflama, ta irrita y e lo bay keda pa casi henter bo bida. Te ora e pulmon ta daña completamente si bo ta sigui cu e consumo di humamento. Lo tin personanan, hendenan, inclusive mas wak akinan, turistanan, cu ta bin den un stoel cu un boter di zuurstof. Persona di 50 aña, 50, mi no ta papiando di 80 ni 70, 50, 55 aña, cu un pulmon cu nos ta yama enfisema o bronquitis cronica pulmonar cu ta causa un daño irreversible na nos pulmon. Kico ta keda? Keda na un cas, sinta, drumi cu un boter di zuurstof? No, e calidad de bida a baha drasticamente riba esey. Y ese ta el punto cu nos mester ta mas consciente riba esaki. Huma, ma wak hendenan cu ta huma, el a bisa no, mi lo bay stop. Y despues de un par di tempo, bo ta wak un biaha mas, bo ta sigui duna escondi, no? Pasobra ya nan ta wak, no, mi lo bay wak y ese ta lo peor cu bo por haci. Osea, e motibo ta e consecuencia, pasobra si bo ta biba, si bo ta biba loke ta experiencia un persona cu a huma durante un tempo, mi no ta papiando di 20, 30 aña, un tiki mas abao, na unda su efecto de pulmon ta bira asina grave, mi ta bisa, bo ta bis'é, ami no por tolera esey o ami no ta acepta cu nos por keda asina. Y cantidad di hende ta humadó. Awor awin ta biniendo otro producto cu ta peor pasobra e hende ta kere cu ta mas inofensivo cu e tabaco mes. Sí. Si nos por si dividi esey, dus no solamente e tabaco den sigar, tabaco den e sigaria, pero nos tin tambe e trend cu bo tin hookah y bo tin vaping. Si nos por comparti un imagen di e vaping cu ta mustra mene un pen, y e ta mustra hopi simpel, hende ta bisa cu no, e human eigenlijk no ta haci daño na niun hende, e tin hasta holo di apple of pineapple, whatsoever, pero eigenlijk e tambe tin su daño. Dokter por comparti cu nos eigenlijk kico tin na malo na e vaping? Sí. Ta interesante e historia di vaping. E vaping a sali door cu e compania farmaceu, e compania tabacalero, tabata tin un golpe duro cu nan a wordo comproba cu berdad e tabaco, humamento ta causa daño y cu nan mester acepta e parti aki. Anto nan a bisa, ok, nos tin un cantidad di miyonan di humadó, nos ta acepta cu e berdad e tabaco ta causa daño y p'esey a permiti cu tur e cahetilla di ciga, di cigaria tin un imagen di loke nan ta produci. Si ta cancer di pulmon, si ta hendenan cu tin cancer di boca, si tin problema di corazon, etcetera. Nan ta pone den e cahetilla pa adverti bo, si bo ta huma, esaki lo por causa daño riba bo. Anto nan a purba e bisa, ok, ban haciele di un forma mas suave. E vaping tabata di aña 63, el a wordo traha, pero como no tabata tin mucho demanda, el a keda atras. Y despues di esey el a bisa, pero con nos por yuda pa baha e consumo di e persona lo por haya e consumo di tabaco, pasobra e nicotina ta el adictivo. Anto nan a crea o nan a bin cu e mercadeo di vaping. Vaping solamente ta huma bapor, cu supuestamente tin cierto liquidonan y e persona ta huma y tin un caracteristica muy similar na e cigaria, pero tin nicotina den dje. Entonces, e nicotina ta adictivo. Al a wordo usa pa e hendenan cu ta adicto na cigaria laga e cigaria. Tabata un condicion di tratamento. Bo tin un vape, bo no ta huma cigaria y tin cierta cantidad di nicotina cu poco a poco ba bahando. Al principio e hende tabata extraordinario, e ta pa deha di huma, di e consumo di nicotina. Pero kico a pasa? Cu nan a combina humamento di vaping, cu ta vapor, cu cigaria. Nan ta fuma E vaping vaping. y nan ta fuma cigaria. Y en berdad, pa por haci esey, bo mester tin un profesional. Pasobra nan ta bisa si, pero e vaping no ta malo. Si, e vaping tin cierto liquidonan cu lo causa irritacion y daño di pulmon. Y ademas di esey, e lo por causa problema di corazon. Y e hende ta bisa, no, pero no, e no ta haci nada, solamente ta huma, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta inhala huma y bo ta, bo ta afo huma. No, tin ba cantidad de productonan, formaldehído, propilenglicol, Acetón. sustancianan cu ta causa irritacion. Inclusive, laga mi bisa bo que inclusive tin hendenan cu ta hinca cannabis den dje. Y ademas ta hinca aromanan, productonan aromático. Cu ta berdad, tin holó agradable. Este, e característica ta cu ora e persona ta, ta vapea, nan ta llamele vapeo, ya? No tin e holó di cigarrillo desagradable. Y kico ta pasando? Que awor aki hende mas joven ainda ta usando e tipo de productonan aki y no está permitiendo esey. Hendenan di 12 aña, 14 aña, m'a bai na Palm Beach un anochi y m'a wak cantidad di muchanan, hende mucha joven, 14 aña, 15 aña, algun di nan den grupo, fumando e famoso vape. Fumando, mi ta bisa fumando, aunque e concepto di huma ta inhala huma di productonan di yerba. Y e vaping ta vapor. Ta un vapor cu ta toxico pasobra tin aceta den dje, tin cierto acetanan, propilenglicol, o an yam'e formaldehido, entre otras cosnan, cu ta causa un daño cu tambe lo por ta irreversible riba dje. Y ese ta el punto cu Organisacion Mundial de Salud ta halando atencion riba esey. Organisacionnan europeo también ta llama, ta jalando producto, nan ta confirmando cada dia mas cu e producto aki no ta safe, e ta causando mas daño den e gruponan. No solamente di hende di edat ku ta us'é pa motibu ku nan ta adikto na sigaria i kier laga di hasié, pero ta buskando otro produkto no igual o menos severo ku sigaria, pero sí ta kousa daño, sino ku hende hóben ta tumando kada dia mas e tipo di konsumo di vaping pa su bienestar, pero esei no tin nada di salú, al kontrario, ta totalmente dañino pa nos pulmon. Sí. Te kere por ta dor ku nan no ta wak e aroma di un sigaria, por ta algun persona ku no a tuma informashon òf no ta eduká den e tema aki, nan lo ta pensa, "Ah, no ta kousa ningun doló," pero manera e imagen a mustra nos tur diferente tipo di produktonan ku eigenlijk ta bin den dje ku bo ta pensa, "Ok, e kosnan aki no ta supposed ta den nos kurpa at all." Manera produkto LED ku ta di bateria. Sí, eksaktamente. Dus, e ta hopi bateria, concerning. E bateria tin kadmio, tin zinc. E bateria tin un elektrodo, ku ta un metal, ku tin koper. I tur ora ta kali, e mester kayentá un temperatura 65 grado pa e líkido ku bo ta hinka den dje lo por vaporisá. Anto, e produkto e kadmio, zinc, koper, ta bai na bo pulmon, ta bai na otro sistema, na kurason, i ta kousa kanser, i ta kousa daño permanente den bo pulmon. I esei ta loke nan no ta bisa. "No, pero e ta huma, no tin problema." No tin, algun di nan tin nikotina, por supuesto, pa hende nan ku ainda ta adikto na nikotina di sigaria, ku ke laga e sigaria, i algun otro no tin nikotina, pero tin otro produktonan, tin produktonan aromátiko, ku tambe ora ta deskomponé ku e kalor, ta 65 grado sentígrado, mester kayentá e bateria pa por produsí e efekto ei. I ora bo ta kayentá tur produktonan kímikamente ta kousa subproduktonan ku ta hopi tóksiko i kanserígeno. Tin hopi reporte di dje. Loke pasa ta ku komo ta un produkto relativamente nobo, anto tin su pro i tin su kontra. Osea, tin hende ku ta bisa, "No, pero no ta hasi nada," pero kada dia mas evidensia ta mustra ku efektonan di vaping ta basta, basta dañino i ta afektando e problema aki hende hóben tambe. Sí. I pasó e tin nikotina ku ta ser adiktivo tambe ta Sí. Bo ta pensa ku no solamente na sigaria tin algun ku tin produkto ku nikotina, pero otro nan ta hinka inklusive cannabis, THC, i algun otro ku no tin nikotina. Pero tin produktonan komo propilenglikol, aromátiko, sustansia aromátiko ku por kousa daño. Pasobra ora ta deskomponé, ta keda den pulmon. Tin kasonan a wòrdu reportá, si mi no ta era 2019 na Merka. Tabatin 2268 hendenan ku dor di vaping a kousa problema grave di pulmon i den kual 68 a muri di un forma korto. Humamentu korto, no humamentu di mediano a largo plaso. Produktonan ku nan a identifiká ku potensialmente tabatin e kousante di daño di pulmon ta un produkto ku ta yama asetato di vitamina E. Nan tabata hink'é den dje, e tabata manera un vet, e tabata tapa i daña totalmente pulmon. E tabata tin problema, difikultat pa hala rosea i despues e tabata bai den intensive care i despues nan tabata muri algun di nan. Algun di nan no a yega na kaso fatal ei a keda ku problemanan di pulmon króniko. E otro problema, komo ta bisa sí, pero e huma, ta un huma ku ta asina, pero e persona ku ta banda di bo, ku e vaping tambe ta tum'é. Ta meskos ku e otro. Ta berdat, tin un lei, lei di tabako na unda por lo menos alivia un poko sitionan, áreanan na unda bo no por huma pasobra bo ta afektá e resto di hendenan. Pero nos mester sigui pa purba, purba di berdat ku hende tuma konsiensia di dañino, efekto dañino ku tin mayornan. Mester ta tira un bista riba su yiunan pa wak si e muchanan ta usando e tipo di produktonan aki pasobra. Hopi biaha nan ta hasi skondí. I un di e problema mas grandi pa por detektá ta ku e no tin, e no ta kousa e e holó karakterístiko di sigarí, ku ora bo ta bai, bo ta chèk, e e e, bo tabata humando, bo por konfront'é kuné, pero esei no. Pero a kualkier aktitut estraño ku bo ta wak den mucha, ora nan ta sali, bo mester tene hopi kuidou kuné. Muchanan ku ta sufrí di problema di pulmon, efekto di vaping, di tabako por supuesto, ta krea un mayor destrukshon, ban yam'el asina, di e selnan di pulmon ku konsekuensianan pues grave. Sí, mi ta kere e lei tambe, un di e artíkulonan ta kohe mayornan òf e persona ku ta kuida e muchanan no mag di bai kore den outo ku ta un, ya bo ta bai kore den un outo será òf e por ta hasta un menen pero den serkania di un mucha bou di diesocho aña. Dus e ta algu, mi ta kere ta bai tin un impakto hopi grandi tambe pa e protekshon ku nos ke pone pa e muchanan. Dus osea a base di e kódigo di e konvenshon di pa protegé muchanan esei ta algu hopi esensial. Bo tin ku sigurá nan salud tambe. I mi ta haña ta importante un di e artíkulonan ku ta bisa ku no por bende un segaria lòs, dus e pakinan mester ta seyá. Dus for dikon pasobra yori e mensahe di kiko ta e risiko ni e konsekuensia ta wòrdu marká riba e kaha. I tambe pasobra tabata tin problemanan ku Hendenan tabata inyecta den segarianan cierto productonan sin cu e persona tabata sa. Y ora bo ta pensa, ok, m'a bay cumpra un segaria so, e ta ok, bo no sa kico a wordo hinca den dje, den e paki. Cu e vaping ta pio. Cu e vaping tin e likido, bo por hinkele den e den e aparato pa pa huma y bo por bo no sa kico tin. Nan por adultera inclusive. Ami ta kere ku tin tambe otro reportenan ku a wordo adulterá e produktonan ei, nan a hink'é cannabis, nan a hink'é e produkto di aseta pa aromatisá, pa ponerle mas mas e holó mas gra e huma mas speso, mas pisá i a tene konsekuensianan fatal pa e hendenan ku a wordo konsumí. Anto esei ta un risiko. Bo no sa ken tine, kon a wordo prepar'é i te awor aki Cada dia ta saliendo mas evidencia cu e vaping no ta asina safe manera algun grupo o hendenan kier promove riba esey. Y cu nos mester tene cuidado cune. Si, sigur cu si. Y ban bisa un persona cu ta comprende cu esaki ta algo fout. Y kico dokter lo por bisa pa recomendele of pa por yudele pa stop cu e humamento aki? Kico ta tips ke lo por haci uso di dje? Sí, bueno, laga mi mi experiencia. Mi tabata un humador. Y banda di mi 45 aña, dor di humamento, mi tabata huma asina hopi. Pasobra mi tabata kere ku e ta duna mi mas, mi estrés ta baha, tur e kosnan ei. Al kontrario, mi bati, e korason tabata bati asina grandi. I ya, mi a haya un infarto kardiako. Mi a haya un infarto i e forma ku mi a laga di huma ta, bo haya infarto, si bo ta sigui huma, bo no tin mas chance den bo bida. Mala ke. Anto mi pregunta ta, bo mester guarda te ora bo ta yega na un status asina pa por compronde cu e cigaria ta dañino o e vape lo por ta dañino pa bo salud? O un persona cu ta un deportista cu ta huma of cu ta vapea, ban yamele e parti aki, pa parte social, pa aceptacion social. Ora ta haya e ta sinti cu su curpa no ta mescos cu antes, su calidad de bida ta baha. No. Pero con bo ta laga di haci el tin algun otro metodonan. Si bo tin chiclets, bo por tene chiclet den bo boca, of haci algun otro actividad, come algun simia o peanuts, por ejemplo, este, entre otro cosa. Tin diferente, bay un psicologo tambe pa por yuda bo laga e ansiedad di huma. Pasobra e konsepto ta ku e sigaria ta kalma bo, ta baha ansiedad. No ta berdad. E sigaria tin produktonan ku ta aumenta bo bo kurason su batimento. Tin produktonan ku e adelnan ta bira mas chikito i lo por kousa stroke o infarto di corazon. Tin productonan cu ta causa bo problema di hala rosea y e tos. E tos, e tos di humador ta un tos cronico. Shona, ku mi ta bisa bo, ora bo ta atende di un persona, e ta asina fastioso, pasobra bo no por, komo ta bisa, stop di un biaha. Bo mester tuma medicamentonan i e peliger di infeccion semper t'ei. I ban bisa pa personanan ku ta den serkania, dus no solamente pa e humadó pero pa e personanan ku tin un familiar, un amigo òf un pareha ku ta huma, kiko anos lo por hasi pa yuda nan òf pa prevení e huma di e sigaria, dus e tabako? Sí, no, definitivamente konsientisashon, edukashon na e komunidat, bis'el kual ta e risiko. Pasobra bo ta papia i algun biaha nan no ta tende. Anto bo mester yega na un momento en el cual e hende ta bisa basta di awor aki. Si bo ta huma, ami kier ta fo'i di bo. Osea, e ta, ta berdad, ta bo salud, pero corda nos tin un principio universal. Nos tin el principio cu Holanda a trece den, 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 den su primer ley, cu ta e salud. Nos mester proteha nos salud. Nos tur. Sí. Y pa por otro bia nos ta bai tin mas persona hunto cu nos, cu ta e persona cu a traha riba eigenlijk e ley di esaki. Ah, y nos lo bai touch cada articulo di con e ta importante pa asina nos por splica tambe comunidad di Aruba kico esaki ke men, kico nos ke men cu instancia ni areanan publico, etcetera. Pero si nos wak de parte di Departamento di Salud Publico como vocero tambe y como un medico, kico dokter por bisa como mensahe tocante di importancia dje ley y e salud? Importancia di ley ta esencial pa nos reconoce y actua conforme nos conciencia. Ta un conciencia nacional, no ta individual. Anto e ta e forma di por sinta y realisa ku e medidanan ku ta wordo tumá ta pa benefisio no di un hende, sino di un komunidat henter. Si nos por splika i e hende por komprondé, e ta mas fásil ku nan por tuma un aktitut pa defendé nos salud. Pasobra ami ta defendiendo salud di uno, mi ta defendiendo salud di mi yunan, di mi kasá, di mi grupo di famia, di mi amigonan i henter Aruba. Kiko ta de malo defende nos? Al contrario, e ta mas miho pasobra nos ta gosa di un salud y un bienestar, pasobra no solamente ta mi ta yega 60, 70 aña, si, pero con bo ta yega? Bo con bo ta yega si bo ta un humado, bo ta yega cu problema di pulmon cu ora bo ta cana mester keda un rato wanta para pasobra bo ta cansa, o bo kier te yega na edad ey na unda bo por cana, hunga, landa, disfruta de bo famia, etcetera, etcetera. Ese ta e balans. E ley ta pa nos guia, e ta un guia, ban yam'el asina, ta un guia pa nos por hacié loke ta e bienestar di nos. Si bo ta huma den un area, e ley ta bisa bo, bo mester huma den un area unda no ta perhudica na e otro hende o e medio ambiente ke ta rond di dje. Correcto. Y mi ta kere di nos tambe di seccion di promocion di salud, nos ta focus hopi riba e educacion na e personanan aki, no solamente na humador, pero tur hendenan akinan na Aruba y personanan cu ta bin bishita nos tambe di kico ta e importancia tambe di e ley aki, pakico eigenlijk e ta bay wordo implementa y Tambe pa splika e personanan i famianan di esunnan di edat mas chikito ta esunnan mas grandi tambe ta kiko ta e konsekuensianan di ta un humador òf ta un second hand smoker tambe i pakiko dor di trese kambionan nos ta bai no solamente duna un tipo di servisio ku ta adaptá pero tambe e kuido importansia di e kalidat di bida ku e personanan tin mester di tin akinan na Aruba. Bo sa, nos tin un isla asina bunita i tambe nos ke focus no solamente riba e One Happy Island, pero e One Healthy Island tambe. Dus mi ta. Nos tin oportunidad, nos tin e oportunidad t'ei. Solamente nos mester sinta un rato ku nos famia, kombersá, papia, wak loke ta sucedendo. I esei ta importante pasobra ora nos ta wak e kondukta de ciertas instituciones o cierto establecimiento, ¿no? Por ejemplo, den e casino, na unda no ta, eh, ta prohibí fuma, e ambiente ta mucho mas agradable. Bo ta sali de ahí sin huma pegá den bo curpa, e hende no ta asfixiá, pasobra bo ta si asfixiá riba esei. Bo ta bai den un restaurant sin e huma molestioso. Fíjate, ahora m'a laga di huma, e huma ta duna mi, Fastidio, osea, ora mi wak e holó, wow, berdad kon desagradable ta e holó ora bo ta laga di huma. Esei ta algo, i hende ku no ta huma tambe e holó tambe ta asina fastidioso ku bo ta bisa pakiko anto nos a fuma anto, pakiko? Pasobra e tabata sosial. E hende ta sosial pasobra tin un grupo ta huma, ah dame pa mi purba, dame pa mi purba. E vaping lo por trece como consecuencia cu un hende cu nunca a huma den su bida e ta purbele y e por cae den e parte di vicio, den e parte di adiccion riba esey. E ta un peliger, un peliger latente cu nos mester pone hopi atencion riba esey. Sigur cu si. Doctor, hopi hopi danki pa sinta un rato cu mi pa nos papia riba esaki. Mi sa cu nos ta bay tin mas episodio pa elabora riba no solamente uso di tabaco, pero tambe nos lo bay sinta pende na papia over di e adiccion y di con nos tin cu bay adapta nos mes y tambe cu nos otro coleganan cu a papia ta over di e ley tambe y e implementacion con esaki lo bay tuma lugar. Hopi danki pa Dòkter su presencia. Semper na orden. Sigur, sigur. Y esaki tabata Chasing Health. Hopi danki pa tune in. Mi ta spera cu e informacion aki tabata algo esencial pa bosan cu bo ke comparti cu bo sernan keri tambe. Y nos ta topa otro bia. Feliz atardi!